Þannig að núna höfum við séð hvernig við eigum við þetta tré, en núna viljum við finna einhverja leiði til þess að láta eitthvað gerast þegar ég ýti á lyklaborðið eða slæði eitthvað með músinni eða gera eitthvað til þess að triggera það að ég breyti síðan þessu dommi einhvern veginn. En til þess notum við sem sagt eitthvað sem látum við forritið okkar bregðast við atburðum. Og það er yfirleitt að fara að skrifa eitthvað flóknari forrit, þá þurfum við einhvern veginn að tekið við einhverjum upplýsingum. Það gerist eitthvað í heiminum og heimurinn er bara ég við tölvuna eða tölvur saman eða eitthvað og það gerist eitthvað og ég vil að forritið mitt bregðast við þeim. Og í okkar tilfellum er það að við viljum að bregðast við einhverju frá notendum, einhverju skipunum frá notendum. Og þá er kannski fyrsta spurningin hvernig eigum við að vita að það hefur verið ítt á músatakka eða slegið á eitthvað lyklaborði. Eigum við sífellt að vera að spyrja, hvað verið ítt á endur, hvað verið ítt á endur, hvað verið ítt á endur? Eða er eitthvað betra til? Af því í byrjun var það í raun þannig að það var bara raf boð tengt við lykla og svo bara eitthvað leið og ítti hann lykla á lykil þá kom svona interrupt signal sem fór yfir í eitthvað í tölvunni í hérna örgjörunum sem sendið upp eitthvað, en sem betur fyrir þurfum við ekki að díla eitthvað svo leiðis af því að við getum í raun bara beðið að fá að vita þegar að það er eitthvað gert. Þannig að við notum þessa atburði eða events til að bregðast við hlutum sem gerast á einhverju tímapunkti í framtíðinni. Þannig að við segjum, ég vil ef að það er smelt með músinni á þennan takka, þá gerist þetta. Síðan líður einhver tími og einhverju tímapunkti ítir notandi á hann takka, þá keyrir einhver kóði hjá okkur. Þannig að þessi atburðir gerast ósamstillt, þeir eru sett asynkrónus. Við skrifum forritið okkar í einhverju línulegu flæði, en það keyrir síðan bara einhvern veginn hist og her eftir því hvernig notandinn á við forritið okkar. Við getum satt fylst með einhverjum atburðum sem vafrin veldur. Það er eitthvað sem vafrin gerir sem að lætur okkur, við getum brugðist við, eða einhverjum sem notandi veldur. Og til þess að skrá þáttöku okkar í þessum atburðum, þá notum við all event listener fallið sem er til staðar á öllum elementnóðum. Þannig að þá getum við sagt window, þess að bara glugginn allur, þegar ég vil taka þátt í því þegar það er klikkað á gluggan, þá ætla ég að logga út you knocked. Já, ef við setjum þetta hérna. Og núna alltaf þegar ég smelli einhverstur á gluggan, þá kemur you knocked. Þetta er mjög skemmtilegur. Þetta er svona alveg einfaldasta útfærslan af þessu. En við getum sér að sagt hvaða tegund af atburðum við viljum bregðast við. Þannig að það er ekki bara klikka eitthvað slags, það er líka key down, key up, mouse down og alls konar. Og þegar að við erum búin að skilgreina að við viljum bregðast við einhverjum atburðum og þeir eiga sér stað, þá munum þeir sem sagt vera meðhöndlaðir af vafranum í sem sagt first in, first out röð. Þannig að fyrsta meðhöndlun sem er skráði keyrir fyrst, síðan keyrir önnur meðhöndlun og aðeins ein meðhöndlun á sér stað í einu. Þannig að við skráum eitthvað með add event listener, nafnið á því sem við bregðast við og listener fallið okkar. Og það er satt fall sem keyrir við atburðin, ekki fall sem við keyrum þegar við skilgreinum event listenerinn okkar. Og síðan getum við afskráð meðhöndlun með remove event listener, sem er þá aftur nafnið á eventnum og listener fallið. Þannig að við þurfum að hafa einhverju vísun í fallið sem við viljum fjarlæga. Ef við notum sem sagt nefnd föll eða breytur sem innihalda fall sem gildi, þá megum við ekki keyra fallið þegar við bætum við. Þannig að við erum að skilgreina event listener okkar svona, það er eitthvað function hérna, fn, sem við viljum keyra. Þannig að það mun keyra þegar að þessi event á sér stað. Við erum ekki að fara að keyra fallið þegar að við skráum það á elementið eða á það sem á að taka við. Þannig að þetta fall, við erum í raun bara að láta elementið fá fallið, hér er fallið, þegar það er klikkað á þig, við ætlum að keyra þetta fall. Þannig að hér erum við með button og við finnum buttonið einhverstaðar hvar það er liggur í dominu. Við segjum þegar það er klikkað á buttonið, þá ætlum við að skrifa út button clicked og svo ætlum við aftur eitthvað annað sem á gerast er að segja you knocked og síðan smellir einhver á takkan, þá keyrir fyrsti skráði í event listenerinn, þá er þetta hérna fall nákvæmlega keyrt og síðan er nákvæmlega þetta hérna fall keyrt. Þannig að við fáum út
þegar einhver smellir að taka, button clicked og síðan you knocked. Síðan getum við vilja gera eitthvað bara einu sinni, þannig að það er einu sinni klikkað á knapp, þá keyrist eitthvað, þá getum við búið til eitthvað fallegna sem heitir once. Þá keyrir það þegar það er klikkað á knappinn og þá byrjar hann á því að prenta út þetta keyrir einu sinni, en eftir það þá tekur hún button hérna, hún hefur vísunin úr button hérna úr þessu skópi fyrir ofan sig, remove event listener, klikk, þetta er sama við notum hérna til skilgreina, og svo vísun í fallið sem við erum að keyra. Þannig að þetta er nóg hérna til þess að fjarlæga event listenerinn og láta hann bara keyra einu sinni. Þannig að þá er þessi takki 2 er með þessum once gaur. Þannig að við ítum hérna takki, button click, do not, takki 2, þetta keyrir einu sinni, svo klikka ég aftur og aftur og aftur og ekkert gerist að þetta er búið að fjarlæga event listenerinn af takkan. En þegar við fáum upplýsingar um einhver atburður hefur átt sér stað, þá er ekki nóg að vita hann hafi gerst, heldur við líka að fá að vita eitthvað hann. Hvað gerist, á hvaða lykil á lyklaborðinu var slegið, á hvaða músanapp var slegið og svo framvegis. Og þetta kemur sem argument inn í fallið sem við skilgreinum og þetta argument er yfirleitt kallað e eða event. Og við fáum í því er þetta bara hlutur sem hinn er heldur fullt af upplýsingum um það sem gerist. Síðan er það þannig að þegar einhverju atburður gerist, þess að við klikkum á einhver takka, þá gerist það ekki þannig að ég klikka á takkan og þar með líku sögunni. Heldur klikka ég á takkan sem er þá í raun ysta dom elementið sem er neðsta nóðan sem er í raun, ef ég myndum okkur tréð eftir því sem tréð er dýpra þá er það nær okkur og ég ít á takka sem er mjög djúft í trénu, þá tekur sá takki við atbrunum. En síðan fer atbrunum og breyðir úr sér upp tréð, foreldri takkans fær atbrunum til meðhendunar, foreldri sinns og svo frammiðis alveg upp allt tríð þannig til að við lendum að HTML elementinu og það er seinast í event listenerinn eða window er reyndar seinast í event listenerinn áður en erum atburðurinn fjarar út. Við getum sem sagt fengið upplýsingar um það á hvað var ítt, þannig að þegar ég ítti nákvæmlega takkan inn í þessu divi sem að innihjöld takkan þá fæ ég vitum það að ég ítti á takkan en ekki á divið. Það geti nálgast úr target sem er þá erum á þessum upplýsingarhlut og segir nákvæmlega hvað var innsta elementið. Og ef ég vil að þetta erum hætti, að þetta hætti að propageta upp tréð, þá geti ég kallað í stop propagation fallið á upplýsingarhlutnum sem stöðvar í raun þessa, að þessar upplýsingar fljóti upp. Og síðan höfum við líka sjálfgefna hegðun hjá ýmsum hlutum, til dæmis ef við höfum ahref og við smellum á ahrefið á elementið, þá munum við fara á þá síðu sem hrefið vísar á. En við myndum kannski vilja taka yfir þá virkni og gera eitthvað annað, þá getum við kallað í prevent default fallið á upplýsingarhlutnum sem stoppar sjálfgefna hegðun. Þannig að þá getum við skert það þegar ég ít á niður öruna, þá mun ég ekki skrolla síðuna niður, þá mun ég bara vera kjur. Eða ég mun ekki, það sem við notum þetta mest í er þegar ég er með form, og þegar ég submitta forminu, þegar ég ítta okkur takka inn í forminu, sem er annarkvort input type submit eða button, þá fer formið ekki og postast eða kallaðið með get, þannig að ég endur hlið síðuna, heldur stoppa bara formið og ég sem forritari hef tæki verið til að vinna úr forminu áður en það sent eitthvað áfram. Síðan, þegar við smellum á lyklaborðið, þá fáum við upplýsingum um hvað lykil var slegið á. Þar höfum við keycode, sem er í raun þá ASCII talan fyrir lykilinn á lyklaborðinu eða keycode reyndar í Unicode fyrir lykilinn á lyklaborðinu og þá er í raun 65 er A, það er ekki litla eða stóra, það er bara A, en í e.key segir til stafin sem að getur þá verið A, litla A eða stóra A. Síðan eru aðrir atburðir sem getur brugðist við eins og scroll, þá er það á window þegar ég scrolla síðuna þá keyrir einhver scroll atburður. Mouse move, alltaf þegar ég hreyfi músina þá getur ég gert eitthvað, þannig þá getur ég gert það þannig að ef ég fer með músina, ég smelli á eitthvað og ég drega það eitthvað á síðunni þá færist það, þannig við getum þá útvart drag and drop með þessu.
Svo ef við erum á snertitækjum, þá fáum við touch start, touch move og touch end atburði. Það getur þá verið gott að aðskilja þarna milli því að oft viljum við gera eitthvað aðeins öðruvísi eftir því hvort það snerting eða það smelt með mús og fleiri sem að minnum hægt og rólega sjá eftir því sem við forritum meira í áskrift. Síðan einn atburð sem að vafrin sendir okkur og það einn atburð sem segir að það sé búið að keyra og þátta dommið. Nei, það er búið að keyra og þátta allt saman og dommið tilbúið til miðhendlunar. Það einn búið að gera allt sem vafrin ætlar að gera og hann tilbúin núna til að leiða okkur að keyra okkar skriftur. Og þá getur við fest okkur á þennan atburð, skráð okkur fyrir honum og vita þá að þegar að dommið tilbúið, þá getum við byrjað að skrifa forritið okkar. Og þá getum við sagt þetta á document, add event listener, og þessi atburður heitir DOM content loaded, því þjála og góða nafni, og þá getum við keyrt eitthvað fall, sem þá í raun myndi þá keyra fallið okkar á stað. Við getum hugsað þetta svona eins og eitthvað main fall, sem þá óháð því hvort að skriftunar okkar eru skilgreindar neðst í body eða efst í body. Þannig að hérna höfum við eitthvað sem heitir event, þannig að við hoppum hérna í event og við lokum þessu. Þannig að hérna höfum við div sem hefur input og það hefur href sem vísur á hi.is. Og þegar ég klikka sem sagt, á divið, þá ætla ég að skrá hérna að það sé skrifað út smelt innan div, target eitthvað ákveðið og ég líka með input sem að skráir hérna click element, nei click event listener en þegar ég klikkaði í inputið þá segir við að samanskapi smelt innan input en það ætla að setja stoppa propagation þannig að það mun ekki fara hingað þannig að ef ég kommenta út þessa línu hérna og ég lóta þetta og ég smelli á divið þá fæ ég smelt innan div ég fæ targetið hérna sem divið sjálft ég smelli inn í inputið smelt innan input targetið inputið smelt innan div, þannig að eventin propagator upp hann fer líka í foreldrið og hann segir okkur samt á sama target þannig að fyrir báða eventina sem eiga sér til eiga sér staðar á þessu inputi þá sama targetið ef ég síðan seti þetta aftur inn og íti núna inn í inputið þá gerist þessi event bara inn í þessu inputi hann propagator ekki út í foreldrið sitt og síðan fyrir key up inn í þessu inputi, þá ætla ég að logga út hvert keycodeið, hver lykillinn sem ég sló á og hver lykillinn sjálfur og svo eru e sem upplýsingahluturinn. Þannig að ég fer hérna inn og skrifa sem hérna fyrst, já, svo gerist allt aftur, ítta á a, keycode 65, key a og núna ætla ég ítta á shift a, þannig að nú fæ ég stóra a, svo sleppti ég shift af því að ég segi hérna key up. Þannig að ég fæ ekki eventin fyrir um leið og ég búin að sleppa lyklinum. Þannig að ég get ítt á shift og s, fengi stóra s, stóra d, stóra f og svo sleppi ég shift og þá fæ ég upplýsingar að þetta hafi verið shift lykillinn. Þannig að þá fæ ég hérna stóra f, keycode 70, stóra f, 16, 16 sem keycode fyrir shift. Svo ítt ég hérna á escape takkan, keycode fyrir escape 27. Ég ítt á enter. Keycode fyrir enter 13. Þannig að þannig eru þessar tölur sem standa fyrir um hvaða lykil var smelt á og við notum þær yfirleitt til þess að vita hvað var slegið á þegar við erum að nota svo enter eða escape eða tölur hérna örvarlyklana upp örvin, örin, niður örin og svo fram með þess. Og svo lokum hérna erum við með click þannig að ef ég tek hérna prevent default af því og ég reloada og ég ítta linkin þá fer ég yfir á hi.is og bara út úr mínum vef og hef ekki lengur stjórn hérna en ég vil taka yfir það og gera eitthvað annað þá get ég sagt hérna prevent default og þá klikka ég þetta hérna og þá gerist ekki default hæðunum sem að fara með mig yfir á hi.is heldur keiri bara kóðin minn í framhaldinu sem að ég skilgreini síðan með downloaded hérna þannig að hér eru við með skriftu sem er fyrir ofan sem þýðir að þessi hérna skrifta keirir áður en að það er búið að sjá þennan hérna button áður en að það er búið að þátt á skilgrinn þetta hérna button í HTML-inu
Þannig að ef við myndum ekki hafa þetta inn í þessu hérna, þá myndi þetta hérna ekki virka út af því að það myndi ekki vita document query selector myndi keyra og dokumentið inniheldur ekkert button þannig að það er ekki búið að passa síðuna með button. En út af því að við setjum þetta hérna inn í DOM content loaded að keyra setup, þá myndi það keyra um leið að það búið að þátt að keyra allt sem vafrinn þarf að keyra. Þannig að ég get ítt á takkan og hann segir ítt á takka. En ef ég segi bara setup, svona, kallaði fallið beint, ekki gegnum þetta, þá fæ ég hérna cannot read property add event listener of null og það er út af því að element er null út af því að það fannst hvergi query selector button út af því að það var ekki búið að túlka button eins þar. Og svo getum við blanda þessu saman sem við erum búin að gera hérna, þannig að við erum með eitthvað scroll sem segir að við erum með einhverja hæð hérna á síðunni 500 var fá, þannig að hún er mjög síðan okkar. Við erum með fixed progress hérna sem er uppi í vinstra hotninu hefur 1m í hæð og 0 í breidd. Ok, við setjum þetta progress hérna, þannig að við erum með progress hérna uppi. Það er eitthvað progressin uppi, það er 0 á breidd, þannig skilgrunduð það. Síðan finnum við þennan progress bar okkar og síðan bindum við við window, byggjum við það þegar að window scrollar, þá ætlum við að keyra fall og fallið okkar ætlar að finna í raun hversu há er síðan okkar í raun og veru. Þá er það scroll height minus window inner height, þannig við ætlum að finna hvað er síðan okkar há alveg hérðan upp og hinga niður, mínus sýnilega svæðið, þetta svæðið sem er hérna. Síðan ætlum við að segja, það er hámarkið, síðan ætlum við að segja hversu mikið erum við búin að skrolla, í byrjunum erum við búin að skrolla 0, en þá er það 0 deilt með max, sinnum 100, sem er 0, en síðan leiðum við byrjum að skrolla, þá byrjum við hægt og rólega að skrolla upp í 100%, þannig að upp í þetta hérna, að lokum verður þetta hérna 1, þá myndum það verða 100%. Þannig að þá þegar ég byrja að skrolla, þá hægt og rólega fyllist út í progress barinn eftir því hversu mikið ég er búin að skrolla. Og svo leið ég kem niður, þá er ég búið að fyllast út í hann. Þannig að svona getum við útfært eitthvað sem að fylgir með skrollinu. En ef ég geri alveg hamast hérna á þessu, þá mun hægt og rólega tölva mín takast á loft af því að henni finnst mjög erfitt að reikna þetta ítreka. En innan því ekki. Og þá komum við að því svona að við getum brugðust við atburðum sem gerast oft, kannski þess að við erum að gera hérna, sem hérna console log scroll reloadum. Þannig að núna er ég bara rétt að snerta, þá komum við þrýr, já, snerta aðeins, þannig að það fær alveg afskaplega margir scroll eventar því að við fáum svona. Það er svona eins og þessi tógað í þetta, þetta hættir ekki, það er easing fall á því hvernig hún hættir að skrolla. Þannig að það var ekki hugsanlega nóg fyrir okkur að fá bara eitt tíundi af þessum atbyrjum, eða eitt fimmta kannski. Þá getum við notað debouncing, þá getum við gert þetta þannig að við viljum bara á n millisekundna fresti bregðast við þessum atbyrjum. Við viljum ekki bregðast við öllum atbyrjunum að þetta er skjóta kannski 10.000 sinnum á sekundu og það nóg fyrir okkur að fá hann bara einu svona sekundu. Og þá getum við gert þetta til dæmis, við viljum gera eitthvað, þannig að eftir þú ert búin að hætta að skrifa í eina sekundu, þá ætlum ég að segja, hey, þú hættir að skrifa, eða þú hættir að segja músina, hey, þú hættir að segja músina, eða eitthvað. Þannig að þá getum við notað svona debouncing pattern, sem að er það þannig að við búum til svona timeout, sem er þá í raun timeoutu sem við ætlum að fylgjast með í að hvað er langt síðan þetta gerist seinast. Og svo ætlum við að segja hérna allir með sem við ætlum að fylgjast með hvernig er hægt að skrifa. Þá segjum við fyrir hvert key down, þá ætlum við að hreinsa timeoutið. Þá ætlum við bara að nulla timeoutið og setja nýtt timeout sem að býður í 500 millisekundur. Þannig að í hvert skipti sem ég ít og takka þá er ég að byrja upp á nýtt að býða eftir þessum tellera. Og síðan leið og ég er hættur að skrifa í nákvæmlega 500 millisekundur, þá segir vafrin mín að ég hef hætt að skrifa. Þannig að þá get ég skrifa hérna, svo hætti ég að skrifa, ég stopp typing.
og ég alveg og svo alltaf eftir 500 millisekundur þá lætur hann vita alltaf þegar ég byrja að skrifa alltaf þegar ég hætti að skrifa eftir það hætti að skrifa í 500 millisekundur og síðan að lokum með form sem það sem við ætlum að fara að gera í verkefninu núna að fara að vinna með form sem leifur okkur einhvern veginn að breyta síðunni og bæta við hana og þá þetta sem við gerum oft að við viljum gera eitthvað við gögnin úr forminu í staðan fyrir að senda þau á stað og við getum notað þetta form data API-ið til að leifa okkur að fá öll gögn úr formi í breytt hlut til að vinna með og síðan til að vita að formið hefur verið submittað þá notum við submit eventin á forminu sjálfu og köllum í þessu prevent default á formið til að koma í veg fyrir að þessi submita. Þannig að þá getum við gert svona í sinni einföldustu mynd. Við erum með eitthvað form sem innihendur einhver ákveðið mörg input eða select eða eitthvað. Við segjum onSubmit hérna með add eventlið sem submit, prevent default og síðan data er new form data fyrir formið. Þannig að þá fæ ég hérna inn í þetta data hlut sem inniheldur öll gögnin í forminu. Síðan getum við átt við input og textarjareiti fókus og blur sem að leifir okkur sem þetta að setja fókusin inn í inputin eða textarjareiðan við getum átt við textan sjálfan með selection API-inu sem tiltölulega flókið en með því getum við stilta hvað búið að selekta af texta inn í svona inputboxum sem ekki að fara neitt nánar í það og síðan ef við viljum bregðast við því að eitthvað sé að gerast þegar við erum að slá í input eða textarjareiti þá getum við notað input-atburðin í staðum fyrir að vera fylgjast með mouse-up eða einhver álíka, af því að nei, þetta er nú að vera key-up, þannig að þá vitum við að það búið að eiga sér stað eitthvað input í eitthvað rate og þá getum við brugðist við því. Og síðan með checkbox, radio og select, þá getum við fylgst með breytingum á þeim með change, þannig að ef eitthvað gerist í checkbox, þá fáum við change-atburð eða með select eða með radio og síðan hafa checkbox checked eigindi að segja til hvort þau séu þess að búið að checki þau eða ekki og radio hefur value sem að value þá raun út frá því hvaða radio button búið að klikka á út frá name attributinu þegar eins og við muni, ef ég með þrjú input type radio öll með sama name, þá eru þau öll tengd saman þannig að það sem er klikkað í er það sem name attributið skilgreinir er gildið í því og select hefur value sem segir til hvað valið en það getur orðið flóknuna þannig að allavega hana dæmi það hvernig við getum gert eitthvað svona með form en þá hérna form og þá við með tvær stöður á body sem sem annarkvort on eða off sem þá annarkvort hvítu texti á svörtum bakgrunni eða öfugt síðan höfum við formið okkar hérna við höfum eitthvað textarea við höfum eitthvað checkbox hérna við höfum einhver label fyrir radio og við höfum einhver button sem segir senda og við sem byrjum að því að hérna segja ef eitthvað gerist í textarea þá ætlum við að bregðast við því hérna segja textarea inni heldur eitthvað þannig að við hvert skrif þá fæ ég að vita hvað inni heldur textarea og sama með checkboxið þá ætla ég að bregðast við því þegar að checkboxinu breytt þá ætla ég að segja document body classless toggle off klassan þannig að þá ætla ég að athuga body með klassan off ef svo bættunum við, ef ekki tektunum burtu þannig að þá gerist svona þannig að þá ítjá þetta checkbox og þá breyti ég CSS-inu sem breytir innvörsta litunum síðan eru radioboxin hérna Þannig að þegar að ég finn þau hérna öll radioinn, þegar eitthvað radio er changed, þá ætlum ég að segja hvert valueð sem núna valið. Þannig að, fáum okkur aðeins meira prósina. A, B eða C. Og síðan þegar ég sendi formið, þá ætlum ég að segja hérna prevent default, af því að ég hef þetta ekki, ég reloada hérna, ég geri eitthvað, senda, þá erum reloadaði síðan og við fáum hérna upplýsingar það, því að við notum það ekki skilgreint hvaða method en það gett sjálfgefið en með því að gera þetta svona þá komum við vekk fyrir það að vafrin ger eitthvað og við fáum að keira okkar eigin kóða sem sækir þessi formdata og segir okkur hérna formsend með gögnum og síðan ítrar í gegnum þessi gögn
og segir okkur hver eru gildin hérna. Við senda form sent með gögnum, þetta nú svona. Form sent með gögnum, text ASDF, checkbox on, hérna radio B. Þannig þetta fæ ég í raun öll gildin úr forminu og get gert eitthvað við þau. Og það sett viðfangsefni verkefnis 8.